Хас да күннээх дохсун ардах нэһилиэк суолларын улаханнык алдьатта. Күн бүгүҥҥэ диэри үгүс айан суолларыгар сырыы быһыллан турар. Балаһыанньаны Александр Холмогоров билистэ. Арктика оройуоннарыгар Уус Майаҕа, Петропавловскайга, Аммаҕа, Ытык Күөлгэ, Харбалаахха, Чычымахха, Уолбут Булун, Уус Куйга Депутатскай уонна Өймөкөөн республика таһымнаах суолларыгар балаһыанньа уустук. Распоряжение тахсыахтаах. 4,1 миллион хоккой металлическай турба атлаһалларыгар, ГСМ-нарыгар уонна дьонноругар хамнас төлүүргэ диэн биэс улууска төрдүн 1 миллион биэрэр туһунан резервнэй фондаттан биэрэр туһунан быһаарыы распоряжение тахсыахтаах. Маны таһынан муниципальнай суолталаах Таатта, Өймөкөөн, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан, Уус Майа, Орто, Үөһээ Халымалар оройуоннарын суолларыгар күн бүгүн чөлүгэр түһэрии үлэ көдьүүстээхтик ыытыллара күүтүллэр. Харбалаахха ООО Таатта Автодор диэн тэрилтэ таххан үлэлээн эрэр. Уус Таатта уһугар эмиэ үлэлиэхтээх, үлэлиир кыах барыта уу, туох да техника сатаан сылдьыбатынна үлэлээбэт. Амма улууһун Сулҕааччы уонна Соморсун икки ардынан суола ардах уута суурайан бүтүннүү алдьанан турар, билигин сырыы эрииһинэ тыынынан эрэ оҥоһуллар. Онтон Амма, Болугур муниципальнай суол 42 километрыгар уонна Чоллой муостатыгар сырыы суох. Суолга Амга автодор тэрилтэтэ күүскэ үлэлии сылдьар. Уу түһүн уу түстэҕинэ уонна ардахтарбыт арыйда буоллахтарына суол сырыыта баар буолуоҕа. Бүгүҥҥү туругунан Таатта, Чурапчы хайысханан хаайтырыы үөскээтэ. Улахан уйуктаах таһаҕас тимир массыыналара кыайан ааһар кыахтара суох. Онтон Чурапчы кииниттэн 54 километр ыраах сытар Чакыр нэһилиэгэ ардах уутуттан улаханнык эмсэҕэлээн, ыксаллаах быһыы-майгы үөскээтэ. 28 километрбытыгар билигин суол суох, суолбут барыта алдьанна. Нэһилиэккэ от ыйын бэһис күнүттэн ыксаллаах быһыы-майгы биллэрдибит. Билигин трактордар да кыайан сылдьыбат буоллулар. Бу күннэргэ дьаһал тахсар түгэнигэр атын улуустар суолларын өрөмүөннүүргэ үп-харчы көрүллүө. Александр Колмогоров, Саргылана Харитонова, Илья Лыткин, Ольга Торобукина, Илья Борисов, Саха телевидениета, Дьокуускай.